Honghari adhurom amai ahin pen cengbong aklamalong Honghari amai kibiponji aphan arnam aphan chardong chardipo Veskarbi anglong kirangi cengbong aklamalong Honghari adhurom amai ahin pen nankitangji arkoyachiklo ni pioneer cap army cengbong aklamalong Honghari amai kibiponji apharman than thili raikong ponji aphan arnam aphan hirjumi mati sikar pipong Nabangsa long deuri haturi atong pen kipachi pon ke akan amrut nesen pusi nang pachimi pon Vaskar biang long biricit zoram katharipo birtelan Ini arkoi niphai hini nikan surini ra korektrok yutum karbiong hari amai hinpen karbiong long arat lo hari adhorom kirim do anaphan prangsi kardom pajir lo alam the bangke yutum non ke bangji arkoi tarik ner ke bani dak cengbong tharvidia klamlong karbiong hari armung chunglung amai rongkhang LA pulo dak MLA homosiga rongkhang musukapuri longan nitum dak mai piga pe do ponji hasinul tumahin pen sik sedang pon lo sedak adim da ladak tharedi aklam long lo pen kikim kerang kadok beta dak mon bang tidikam tumahin pen sik dang pon bom lo hala bang somai long nitum kadong hari amai hin pen kitini dipon halo je sonsuri akam do pusita la tarik na kebani bangke rong ajo kepine damasar le do punon ba kakliga phejo le do punon kine penghu pengjan ka ki punon ki thaka ki punon don ason seta hala bangsun ner kebani bangke pangjok ponsi dal tumla karjong hari amu chingoma mailong nang kitong dinje phansi nang kitong dinta dia kha le don te nut ku bangli sapi saku ke don kami nang tum nang kitong dun pajje phansi nit tumahin pen tuning di ponlo thema kewang kedam kado we awar sai bang nit tum ahin pen nang ke bori ponpo nang tumalong arong timna ka ke dam bang dana peleji se ke dam awar sai bang nit tum hiken sikdang pon bang nit tum nonamat lan ni final cap la bang sokar bi hariar mung ching loma mailong aluhi sarpo pen chenglok luhi ke the ding han ke chapha ke smet yutum karbia khai kaching honai iltum mare chudu karbi chu ke alang lidak wangwek po pen pasolong iltum aluhi sarpo poisa bangke semet karbi ngo Thomas Council ACM Dr. Luram Hang Phasin iltum hin ban chapapon pen ning thelo alang li alabang soni plek plek side do sita dak bang ji banang si tong dun wek gi pusin non ko niltum ning chapat hepot nen harsingbe pen biro besar si ini ngadak cengbong tharwidi cengbong klamalong non ke bangji arkoi ni phainar cap karbi hori dhorom mai pen patiti ponsila dak karki ka phejora do ana pharman dak dam ke bang aki siksak aki sung do kokna pusi ini arna ma hirjume hangpon tasornam karki nokbare sarpo aliam sarpo han sarpo lapen cengbong sarpo lapen langkindu sarpo aphansi pini dandi thogjir piponlo same pini karklika phejolong bumud bukan kachidi pachenap awe lapen sia klimesen la sihala ni final cap arni mangso melong ta klar at klar chair longri ke klar pare klar benthot ame thai klar adi pusi ning che theponlo la siki claim ke damatum an phans tame hirjume hajume pidunai po kharman tadil tum ana me hirjume haya hangalo Masih alam theka preka belo umur bukan taka chidi pochina be pot me admission pot itu me thai ta exam at klar at pen chuni pusi ning je thesi ni lika duka be kar lika phejo rado ara tumanta bhala bang so ni final ke barni nang kachi tawnun peji aphan dak daktari kam tum kisi ke dang tum e jo khewang pet ke dam pet dang ya phan hidu ke dam bar sai samelam tum pensin siki ponpo